ku ŋɛk, ku ŋɛk, ku ŋɛk, kë cï wo mat nïïm tɛ̈n ya köl, acie kë path, kë rac. Rin aye kɔc dït lueel, kë cɔl raan, të ye kɔc ke nïïm mat thïn yen, aa munasabat kadiäk, ë të dhiëëth tik, bï lueel ë tik arɔ̈p, ke kɔc aa rëër ke cï riɔ̈c, bï tik thou dhiëth yic, wala bï Nhialic luɔ̈k bï man kën bï dhiëëth ke pïïr, ku pïïr ya yen en. Na jɔl meth apiŋ röl lë ke cï dhiau, wäär cïn en pan akïm wok Muɔnyjäŋ, aa ɣööt kuan pïïr ke kek aa ye wo dhiëëth, ku diëër wën puɔth ateet akek aa röt looi ke kakë an agäm, akek aa gɛ̈m. Na cï meth jäl piŋ ke dhiau ɣööt, ke kɔc aa jɔl yic aɣac, ku jɔl e thiëëc thiëëc Nhialic. Ee munasaba töŋ ë kɔc ke nïïm mat thïn kënë. Këde të kɔc bɛ̈n mat nïïm, ee man cï dhiëëth kën nhiäk le dït, ke puɔl guɔ̈p path, ye nya, wala ye dhɔ̈k, ka bï wïc paande. Aköl thiɛɛk ke nya, ke kɔc abɔ̈ baai ëbën, ku keek kë path en ye kɔc bɛ̈n baai, bï kɔc bɛ̈n wïc kë cam. Ye dhɔ̈k en thiëk, ke kɔc aa jɔt röt bï kɔc la paruaide, të wën thiëk en thïn, ke kën ka cï kɔc bɛ̈n bɛ̈i. Kën kɔc bɛ̈n mat nïïm ë kek diäk, aköl cït aköl cï wo nïïm mat tɛ̈n aköl ë thou. Të cï raandun ë cie riääk, ke kɔc abɔ̈ ëbën. Bï raan ëbɛ̈n ku bï ku go puɔ̈u löny ku dhiɛɛu, abï dhiau. Ku cï raan ëbɛ̈n, bï raan awën cï döŋ, bï aa yen jɔ riɛl puɔ̈u, be yic duut. Kënë aa talata munasabat ye raan en ke kɔc mat nïïm thïn. Ë kën en awël mara ba bɛ̈n kë cɔl memorial services, aca lac puɔ̈l. Kën pɛ̈l ɛn en, acie man en mɛn ɛn kɔc, kɔc awën cï kacken aa riääk. Lakin ale kɔc cie looi ke ye platform bita siasa, bï na cï kɔc bɛ̈n bï ke yic, ke ye siasa yen bɛ looi thïn, badal ma bï ke kɔc bɛ riɛl puɔ̈th kɔc wën cï kacken riääk, ke ke siasa yen bɛ looi. En ke mɛl ɛn ba cï la rin acä wïc ba la jam siasa thïn. Ku ala fatara cän ke muɔl zatu ka cie la kanitha yic, siasa acï jat kanitha yic kaman. Kënë acie tënë siasa. Kɔc ka la nyïn pïu, ku yïn a jam siasa la ɣɛn ayï la, ku ɣɛn ayï la, ku ɣɛn ayï la. Acïn raan piŋ wɛ̈tdu, raan piŋ wɛ̈tdu aliu. Kën kënë acie kë lëu raan bï cï bɔ̈ thïn. Lanu pandun wek kɔc Ajuɔŋ ku Pakëër, acie na wël karisa cäk ya tïŋ. Kärɛc acä kek tïŋ ke juëc, kärɛc cï röt looi baai pandun ajuëc apɛidït. Ku mantikadun ye Jonglei ëbën, wala ye Bor al Kubra, ka cïn të kuɔ̈c thïn. Raan cï tëëk thïn. Riɛŋ wäär kɔŋ röt looi thïn, tɔŋ yic tɛ̈n sana 91. Aŋicku wok wodhie, na le raan tɔ̈ thïn week, ke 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 cuk tiëŋ piny wok ëbën. Ku ka kackun ka ke reedi. Acä ye yök lɔndë, ye awël mara, ku bäk kërac bäk ja tïŋ. Ke week, duööt ke wepuɔ̈th. Yï min jiɛɛm ɛn tɛ̈në, të wën rëër ɛn piny tëdiɛ̈n, ɛn cï yek maluma, lɔn ade Murle jiɛɛm wok tɛ̈n wɛ̈tde kënë, acï pan cɔl Wal Gak acïk mat, ka tɔŋ athäär thïn ëmën. Ë kën kënë ke tɛk raan bï looi, acïn të bï luɛɛl en, kë lɛ̈k week, aa wël kɔc tueŋ ke aba ke ber yic tɛ̈n week. Acïn raan jäl baai, baai ë kɔc nɔ̈k, lakin acie puɔ̈l. Wäär cï kɔc Khartoum cï kek ke jihad cï kek en alanu tɛ̈n wok, la ka cïk bɛ̈n, acan bïk bɛ̈n thɔ̈ɔ̈r, ku bï na näk ke Junubin ke ke juëc, kul ma bïn kɔc nɔ̈k kɔc juëc, ke tëdun pan Nhialic, ka bï yic lääu apɛi, yïn abï yiëk tëdït tet. Ku na näk ke yïn ke kɔc rɛckë, ke yïn ala nhial bedun takhir, ku yïn abï nya 70 yök kën pata, ke bï la rëër kek yïn de tui. Ke wäär ë kek riŋ wo gup kat ke kat, acïn të ye kek määr thïn. Näk ke yïn ke ke la pan Nhialic. Na näk raan keek, ke la pan Nhialic. Nhialic den ë Nhialic yïn de Nhialic raan kɔc nɔ̈k, en ee gam. Na wäär lok ye dɔm, ke ke jɔku dɔm ke juëc apɛi kek mujahidin, ku jɔl a jiec Sudan. Raan ëbën acieŋ mafatiya ye yeth la ka ghurfa bitak, acï gɔ̈t yic nimra, room number, ku jɔ yiëk yïn ba tääu yeth. Guɔ ke thiëëc la, ee mufta ŋö ke yakë cieŋ wek ëbën? Go le ke kën cï yiëk keek la ke mufta dun pa ɣändu, të le yïn apan nhial. Guɔ le kueŋ akën cï la raan cï kek la yök kek ɣöötkë, bï jal a bɛ̈n, bï khabar bï jal bɛ lueel. Go le ka cïn raan cï la. Guɔ le ku jɔl ke ŋic këde kɔc ke looi kën tën week. Ye Nhialic bɛ̈n tën week wakɔ̈u bï bɛ jam ke week ku jɔl bɛ̈n jäl. Ca lɛ̈k keek la week, na ŋicku, lɔn dë pan kënë, yen tɔ̈ dhil la pan Nhialic thïn. Ŋön wek akek ku tiit zatu, dë cuk guɔ jäl wok röt buk la pan Nhialic. Acan buk Nhialic la yɔ̈ɔ̈k la pan wäär ca yiëk wook, tiɔm wäär ca yiëk wook kënë, anɛ̈k wook ala kɔc näk wook thïn. Ke yen acuk nyaŋ keek, ku na le tɔ bɛ̈n bɛ yiëk wook tɛ̈n, kë cɔl luk aben nyuc yï lɔ̈ɔ̈m tɛ̈n. Go raan de nyin ala ke loi piɔ̈u, ayï jal bɛ̈n dhiau lɔn dë, aa kɔc ke ruëny keek sakit. Fa kënë, yau yau mënë, na tɛkdä le rasala tɔ̈ kek yen. Rasala cï kɔckë ye yiëk däŋkë, cïk yiëk en acan bï tɔŋ looi on their behalf. Ku ariöpden bï Nhialic yiëk en, adhil tɔ̈ ke pan nhial tɔ̈ tuuc tën yen. Lanu kë cït kënë acï lëu ba looi, ke cïn kënë ŋɔ̈th thïn. Ee wɛ̈t tök, raan cɔl Yau Yau kënë, wäär cïn kaŋ kɛɛc wei. En kïn, akëc kɔ̈ɔ̈c acan bï ya governor, arin wäär kɛɛc jooc athɔ̈ɔ̈r kɛɛc en ke wei can bï thɔ̈ɔ̈r, ke wa ye lueel en nu ka cï wit bï dhur bï yani, ka cie ye mafrut bï ya yen wiëëk ke Kuɔl Manyaŋ en de yen cï wit, bï ya yen en këdäŋ yen governor. Na wäär ke yök kan, go kɛɛc wei, ku moc kɔc. Go Yau Yau go rot mat thïn. A Yau Yau kääc bï ya kën ŋö? Rin na wïc bï ya commissioner, ke commissioner aake cï kääc. Ee governor path en acï kuany, ke bä ku jɔl commissioner ke bï ku kuɛny kakë, ku ɣɛ̈th ke thïn. A yen ŋö jɔ thɔ̈r mën? Ɛn acï yɔ̈ɔ̈k ëlä ka wïc bï Bor bï tɛ̈k bei bï ya walaya rot. Guɔ le it is okay, bï Bor alëu bï ya walaya, lakin abï kaŋ bɛ̈n en en. Eeŋa bï yiëk en, ma yen abï jal yiëk en? Ke mënë, kɔc aa tɔ̈ thïn, kɔc kek looi kënë aa tɔ̈ thïn. Ee mën wok cak bɛ̈n ku wek dhiau kɔc nïïm tɛ̈n, la wok acï kɔc nɔ̈k. Ala kɔc tɔ̈ wo yiic tɛ̈n, wäär cän ke bishops, Paride Taban, ku jɔl a Bishop Yokosu, aca ke tooc bïk la tɛ̈n Yau Yau, bïk la jam, acan ë nu, ku bï Yau Yau bï dhuk ciëën, ku buk thalam buk looi. Acï Yau Yau ë bï gam. Go lɔ gät ëtɛ̈n, ayuɔ̈p telephone tɛ̈n kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku lueel, la duk kën duk gam, akuma yï cak cɔɔl kën, ka akuma wiëëk awët ku mën, ku ka wok abï thalam jal bɛ looi kek yïn, duk gam ba bɛ̈n thïn. Jɔl piŋda, kënë ee kë looi zol watani, ku na bïk tɛ̈n, ke ka jɔl dhiau tɛ̈n wei, ku jɔkï lel, ee, wallahi, ke kërac en acï Yau Yau looi. Ee ŋan yöök Yau Yau bï kɔc nɔ̈k, aa keek aa yöök Yau Yau. Dɛ̈t ë kek rou aya, ala län dɛ̈t cï kɔc thöl ya, ke ye jal lueel ka näk, ke ye kɔc ke lɔ thïn bïk yï tɔŋ juëc apɛidït, ciët bï thou na lɔ ke jɔt röt, ke cï riɛl. Ke ke ye jal thiëc wën län kën wɛ̈i ke guöp tɛ̈k ëtënë, acï raan la guöp këden en daai. Këdun thäär ke week kën, wɛ̈i ke ka tɔ̈ ke week tɛ̈n, ka la raan tɔ̈ tɛ̈n, rëër ke cï raan path, lakin acie raan bï cï ke lu. Näk ke raan kënë, ku rɛt ke yic, bäk piände bäk bɛ̈ɛ̈i bei, ke ländun kën ka bï thou rot. Na bï raan wën bï bɛ nɔ̈k, go lɛc go thou, cïn raan cï bɛ̈n bɛ cam, ku ka cï bɛ̈n bɛ la yɔ̈ɔ̈k bï la nɔ̈k. Puɔ̈n Yau Yau atɔ̈ ke week Juba ëtɛ̈n, puɔ̈nden en göök en kɔc kënë. Ku kë wën cï Deŋ Däu lueel ë yic, ee na lueel, jiëc ala aɣeer ku bï la thɔ̈ɔ̈r, ke lueel human rights acï kek violated. Aa muwatinin abriya kek ala ke nɔ̈k. Kënë acie yic. Ee ya cɔɔl raan UN bï jam wën kuën kën bï ɛn, lanu keek aa wëu dɔm ëtɛ̈n ëlä, mën kek wëuken dɔm tɛ̈n mɛ̈ɛ̈den adït apɛi. Ku ka rëër ëtɛ̈n rin protection of civilians. Civilians ye ke lueel ka bï kek aa protected, ke bï kek aa kony tɛ̈n ŋa mën? Ye ke kony, muwatin, lëu ba la kony akuma de, lë ke nɛ̈k akuma. Na nhiak lɔ jäl, ke ba nyaai wala ba nyääŋ piny, bï tënë akuma töŋ kën. Ke kënë këde rɛ̈ɛ̈r thïn, kënë kën ba thiëëc keek wën ë nu, wëukun aake dɔm ke kɔc ke bɔ̈ tënou bï kɔc bɛ nɔ̈k? Eeŋön ke wek ke tïŋ? Wek aa la thairat, wek acï yiëk thairat, wek acï yiëk everything. Eeŋö këc wek ke tïŋ ke kɔc ke bä kek wagafu? Wäär nɛ̈k Yau Yau nɛ̈k en ke kɔc UN tɛ̈n kɔc UNMISS fi Gumuruk. Cï bɛ lë ke SPLA ken ë moc kɔckë. SPLA ŋö bï jal moc convoy bita UN, ku ka kek aa kek protected. Ee ke wïc path enu ke ke wïc jam rin Junubin, aye lel kɔc ke ka aa kɔc bulë da path cïn kë ŋickë. Ee mën ala kɔc jam bï lel, të jiɛɛm wok këdäŋ yic, ku jɔl lel our friends. Wok abï la tën our friends, buk lɛ̈k keek. Ke ke thiëëc kek la friends kun kek yï ŋa? Wïc raan bï lɛ̈k ɛn ka America wala British wala tënou? Ye ke your friends. Ku yï ŋa ke wec adhum kën, adhum en wïc bï kɔc piëk thïn ëbën kën, ee yï ŋa ke wec en adhum kën? Kën acie yic, aa wok röt, wok abï panda wok abë cɔk piny, wok acï puɔ̈th thöŋ. Na wo thöŋ puɔ̈th, ke pan kën ka cökku piny wok wodhie. Ku acä lëk week ëlä, lak cuɔth ke taaŋkun thok, acä lë ba lɛ̈k week. Arëët ŋö na yïn ku muk tɔɔŋ, raan acï köör cop, ku ka muk tɔɔŋ, go ke ja ŋɔ̈ɔ̈th aa wuur lë ka bï köör wöör, bï na lë ku cï la masafa ke ka bï la la nhial ë tim. Go raan dɛ̈t jɔl kiu lë, "Ai, ŋɛk yïn amuk tɔɔŋ, köör cam yïn ku yï muk tɔɔŋ, yïn acïn tɔɔŋ." Na la kërin tɔŋ lel arïth ye yic, go ja kɔ̈ɔ̈c ku ye tɔŋ en wëëth ë këlä ku cieŋ ke köör jɔl lëk thöŋ. Ëmën ë bɛ̈ɛ̈r we cak nɔ̈k, wek aa la cïn tɔɔŋ, ka tɔɔŋ ka cï we muɔ̈ɔ̈n yiic. Wok thalam acä bï guɔ teem kɔ̈u, akan cï Yau Yau aye dhɔ̈l. Wäär cï Bishop Paride Taban la, aca lɛ̈k en ŋö këdë cï Yau Yau cï guɔ bɛ̈n looi. Na lek thiëëc, go dhɔ̈l, lek ka cie, ka cie, ka cie. Yen man dhil a kɔc mutafalitin, infilat kadit fi kullu mujtama. Guɔ lel cäk thiëëc, na wën yïk yïn ke cin dhɛ̈ŋ, ku ka akëc piɔ̈ɔ̈c ganun dhaŋ. Na cäk yiëk cin dhɛ̈ŋ, ka tak ka këden thɛɛr wa kek la peec ɣɔ̈k Nuɛɛr, ku lek peec ɣɔ̈k Boor tënë Jiäŋ. Ku lek jɔt mïth thïn. Eeŋön ke yïn ke kaŋ piɔ̈ɔ̈c, bï ganun ë tɔ ye muɔ̈k dhaŋ bï kaŋ ŋic, ku sabab yïk yïn ke këdäŋ kën. Na ya akuma en wïc ba wit, ma ke ke wïc ë marafik akuma, bï ya kek bï ke bɛ moc. Yen kan acï tën akuma cï wïc, acie raan awën laŋ nɔm hadaf. Aca kaŋ bɛ̈ɛ̈i tueŋ, ɣɔn cïn kaŋ kɛ̈ɛ̈c wek ke tueŋ. Guɔ bɛ̈ɛ̈i, bï ye bï rëër Juba tɛ̈n. Na wën ben kuc a jam kɔc nhiaar kërɛckë, ke yen cïn bɛ jäl ë yen ka tuany ka la Nairobi, ku le päär Nairobi le la Khartoum. Le ku jɔl dhaŋ ajök thïn ku jɔl abɛ̈n. Tɛ̈n ba luɔi yen thïn en can ë bɛ̈n them ënu, ba bɛ̈n kɔc kanitha, ba ke tuɔ̈c yen. Cï lueel yen ka cï wïc Muɔnyjäŋ. Bidhat ënu Muɔnyjäŋ Bor ku Nuɛɛr ka cï wïc, bïk rëër lec nɛy. Guɔ lɛ̈k bishop ke ŋuɔt cï rac ya Equatoria dït apɛi. Na yen ku bï kɔc Equatoria bïk la bɛ̈i, ke cɔl ë la bɛ̈n. Lɛ̈k yen acïn Muɔnyjäŋ ba kuany lec nɛy diëic. Agut mën ya kööl acïn Muɔnyjäŋ ca kuany, ba lueel ë lɔ̈ɔ̈r ku ba la jam kekë Yau Yau. Ke yen kän acï kɔc wën cï ke lɔc, acï ke jal a la nyääŋ piny, ku le bɛ̈n bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k, acie raan wïc dɔ̈ɔ̈r. Na cï wïc dɔ̈ɔ̈r, ke yen la tɔ̈ ye dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n looi thïn aköl dɛ̈t. Cuk bï guɔ päl piny path, wok ala muhawala buk bɛ̈n looi. Ke wok muhawala al akhira abï Faride Taban ke kɔcken cath ke ye abï bɛ la. Ku na lek la la, ka ba lɛ̈k keek la kënë, kënë la dun al akhir. Bäk bɛ lɛ̈k ɛn ënu, raan kën bï bɛ̈n wala cï bï bɛ̈n. Na cï bï bɛ̈n, ka cïn sabab ba we nɔ̈k cath path. Piny apiny dïŋ yic kaman bäk a cath helicopter kul yök, ke kënë en ake yen ŋuɔt ë buɔc wok ke thïn, acuk bï guɔ puɔl path. Ɛn wek kɔc wën cï riäk yökkä, ku le raan cï ya rïïr wei bï riŋ Juba tɛ̈n, wala cï wäär teem bï la Buhairat. Kuat tɛ̈ cï raan la thïn, ke governors kek mac ɣɔ̈nkë, aba ke lɛ̈k path bï na le raan cï bɛ̈n ke päl bï guŋ tɛ̈den guŋ en ke thïn. Lakat ma bï awada bï kek röt lɔ̈k cɔk piny, ku ka bï dhuk we panden baden. Na le raan këc jäl, ke rɛ̈ɛ̈r baai. Kuat ke cï ya lueel ëbɛ̈n acïn kë ba bɛ̈ɛ̈r, acie nigash yen bï yök ke thïn. Buk Nhialic bɛ thiëëc, bï wɛ̈iken bï ke ŋiɛc tɔ̈ɔ̈u tɛ̈den yen ke kɔcken nhiɛɛr, ee yen ke tɔ̈ɔ̈u thïn. Kɔc ka kɔc very innocent. Acïn kë cï wuɔ̈c, kɔc lɛ rëër raan baai paande, ku la kɔc bɛ̈n bï bɛ guɔ̈t piny, ku näk, acïn kë cï wuɔ̈c. Kënë en ke lɛ̈k week, ku kɔc amat ke yiic, acïn kë thɛɛr Muɔnyjäŋ kek Nuɛɛr. Acï luɔi ɣok tɛ̈n baai panda. Ee kënë dhɛ̈ŋ kënë, wäär looi disarmament, abï panda yen cï dhɛ̈ŋ adɔ̈m bei thïn. Warap, ku jɔl a Buhairat, akek cï dɔ̈m cin bei dhɛ̈ŋ. Na wën döm ke cin bei dhɛ̈ŋ, ke Nuɛɛr cï yal bɛ bɛ̈n thïn, ë ja bɛ kök bï kök baai dhat, ku ye kɔc aa riŋ tënɛn wäär en döm yïn ke dhɛ̈ŋ bei kɔc cin, ë ŋön ba lɔ̈k looi. Guɔ lueel ma week luɔi kä këdun week röt kuany ke röt kuanydun, acïn raan cï bɛ jäl aa rɛ̈ɛ̈r thïn ëmën. Ku tɔŋ Nuɛɛr kënë acï kɔc. Pa wok wäär en döm dhäŋkun bei, aake döm ke bei, ŋic wok en wok aa dɔm dhɛ̈ŋ ëbën tënë raan ëbën. Raan ëbën en bï dɔm cin bei dhäŋ. Agut cït mën cɔk kek kek muk, amuk ke keek ku ka cï ŋic röt lɔn dä bïk aa kaken wala cïk bï aa kaken. Të yen puɔ̈n lɛɛi baden en bï kɔc la kal adɔm cin bei puɔ̈n lɛɛi, ke yen të bï human rights thïn të bï kek bɛ̈n thïn. Ku yen apath en nu ku bï kɔc Juba tën ke kɔc UN, apath bï ya lɛ̈k keek, bï lɛ̈k keek en nu ke cï kɔc ke looi yen akïn. Le report cï gɔ̈t, ye kɔc cï kek nɔ̈k kä, ye kek cï right, ye wɛ̈t ke ke Jiëëŋ, yen cïn kek ke right, aye naŋ ke ye Murle kek ke näk kek ke ŋuën ke këc jam. Kënë acie yic, acïn të buk cieŋ thïn. Bäny acï ye muk, kë la yic këdu. Na ye bɛ̈ny, kë ye bɛ̈ny cä raan ëbɛ̈n. Na cï ye bɛ̈ny, kë jäl thïn ku nyääŋ kɔc ke piny, bï këden looi ke bïk lɔ̈k looi kek röt. Bï yïn cï ye ŋɔ̈ɔ̈th laŋ tök, acie yic. Yen kë cït köör ɣɔn cï röt wel bï aa ya raan, ku ken ë bɛ̈ny, ku en kɔc aa cam wutic, ku en ë bɛ̈nydït tëde pɛɛidït, na jɔ kɔc bɛ̈n ë nɔm bï kɔc bä dhiau la bɛ̈ny, kɔc aa thök, ken aa köl looi röt kan ka tuany, acï ben bɛ̈n bei ɣööt. Ku ɣönden kënë acï thiäŋ nɔm raan ëbɛ̈n, raan cï cam. Ɣɔn akäl tök, go yen ke tik ya cam. Na cï tik cam, tiŋ apuɔc thiaak këde. Go wäm mɛnh ye mony cï tik cam kën ke ye thïn dhɔ̈k. Go mɛnh yɔ̈ɔ̈k la, yïn na lony ɣɔ̈k lë, lë ke yï thadɛn, ku ɛn abï riŋ ɣön ë bɛ̈ny kën, ku kë rɛ̈ɛ̈r ɣööt ë ba la tïŋ. Wën thiin acï wën jäl bɛ̈n cɔɔl, ke kaken kɔ̈k looi path, na wën mɛt, ë jɔ that, go ja kat ke dhiau, ku jɔ cop, le pïl ɣöt ɣön en tɛ̈ bɛ̈ny thïn. Go dhuk, lueel, na yï këc la ɣön bɛ̈ny mɛn, wën aca guɔ tïŋ aköl kën ke ca luɔ̈i yïn. Ku dhuk, alök bɛ̈ny nyin päl piny, ke tïŋ meth ke cï nyin la nhïïm gup, ka cï nhïïm acï ke tïŋ. Go lueel, manhdiɛ̈, eeŋö ca tïŋ? Go lueel, ka cïn kë ca tïŋ. Yïn ëmën, yïn ba yiëk weŋ ke dɔu, eeŋö ca tïŋ? Go lueel, nhïïm kɔc kä ka ca ŋic ëbën, agut nɔm tïŋ wämääth kan ka ca tïŋ thïn. Go lueel, duk la lueel, ku yïn ca bɛn yiëk weŋ ke dɔu. Go lueel, ka path. Jɔl bɛ̈n bei ɣööt, aɣɔn pëi, go jäl la ku lëk mɛnh, lueel, raan kënë, kuat raan cï määr wutic tɛ̈n, nhiamde atɔ̈ ɣööt kek ye, agut nɔm tiɛŋdu aya yök thïn. Go raan kën go jäl la jɔ kabar jɔl lɛ̈k kɔc wut. Aɣɔn nhiäk, ke kɔc ë jäl la ku nyuc kɔc koomden thïn tɛ̈n röt, ku la kɔc kä nyuc koomden röt tëtui. Go lueel, yen ka cï bï pol bɛ̈n bei ɣööt, ka ŋuɛ̈ɛ̈n bï mak ɣöt tëden, bï aa ɣötden yɔt. Na jɔt röt tuk lëk abä bei ɣööt, ke jɔl thäär, jal bɛ̈n nɔ̈k. Week wiëc ke piny ë kɔ̈ɔ̈r ke kɔ̈ɔ̈r rɛ̈ɛ̈r ke ɣok, ke cï röt wel bïk aa kɔc ke bï bɛ̈n arëër ke ɣok. En këdiɛ̈n thɔn week kan, ku wɛ̈lkiɛ̈ acï thök, acïn dɛ̈t lɛ̈k week ënɔɔnë. Ku ŋɛk, ku ŋɛk, ku ŋɛk.